بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ИӀтикаф дуьйцуш дара вай. Ӏайшатигара деана хьадис ду хӀара, 204-гӀа хьадис ду хӀара. أنها كانت ترجل النبي صلى الله عليه وسلم وهي حائض. Ӏайшата олу, ша Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, коьрта ехка хьокхура олий. Коьрта ехка хьокхура ша, وهي حائض, ша ламаз доьхна а йолуш. Ша ламаз доьхна а йолуш, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату, корта шарбора ша. وهو معتكف في المسجد, иза иӀтикафехь волуш. Ша цунна корта шарбеш, цунна коьрта ехка хьокхуш, иза иӀтикафехь волуш. وهي في حجرتها يناولها رأسه. И цо хӀун деш хилла? И Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, яра шен чохь хилла, Ӏайшас шен чохь хилла, и Делан Элчано шен корта дӀакховдош хилла цуьнга, и цо цунна коьрта ехка а хьокхий, и Делан Элча дӀаюхавоьдуш хилла. То есть и межиг чу йоьдуш яц, я иза межиг чуьра ара волуш вац. Шен хьашт до цундела. Хьашт хилча, аравер ву иза, амма хьашт доцучу хенахь, и цу чуьра ара ца волу, иза ара ца волуш, цо шен корта дӀа а лой, коьрта ехка хьакхийча хилла Ӏайшатига, радияллаху Ӏанха. وفي رواية, Муслим чохь деана риваят ю кху хьадисе: وكان لا يدخل البيت إلا لحاجة الإنسان. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иӀтикафехь ша волуша, иӀтикафера межиг чуьра ара ца волар, оцу адамийн хуьлуш долу хьаштан бен аьлла. Адамийн хуьлуш долу хьаштан девзаш ду, иза шен гӀуллакх кхочушдан ара волуш хилла иза цу чуьра. Амма кхечу хьаштана иза аравер вац, шен хьашт доцучу хенахь. Масалан, йоам тӀеян саг вацахь цунна. Хьашт дуй иза? Хьашт ду. Йоам тӀеян саг вацахь, хи тӀедан саг вацахь, хьашт ду иза? Иза иштта хи эца а, йоам эца а аравала йиш йолуш ю иӀтикафехь волуш саг, шен тӀеян саг вацахь. Амма шен тӀеян саг валахь, иза ара волуш вац. ТӀаккха, масалан, хӀинца и ара воьдучул меттиг ша оцу межиг чохь бухахь хуьлу, я межиг тӀехьа хуьлу, и тӀаккха цига аравала йиш ю цунна, шен ламаз эца а, цӀано ян а, лийча а, цу чу а вахана, хӀинца лийча меттигаш хуьлу цу чохь иӀтикафана, расширенный хуьлу почти мел долу междига, и тӀаккха цу чохь луьйчу меттигаш хуьлу оцу ара воьдучул меттигашкахь. И тӀаккха и цига шен ваха а вахана, масалан, Делан Элчан межигехь муха ду? Делан Элчан межигехь Мединатехьа, цигахьа и хӀора оцу туалет чохьа душ ю. ХӀора туалет чохь душ ю, шен хӀума хьалатосуш меттиг ю, шен цу чу а вахана, йоккха ю иза, хӀора туалет йоккха ю, цу чохь шен душ принять дина, шен хьашт кхочушдина, ара а волу, шен ламаз эца хьалаволу иза. Межиг чу дӀаваха, цхьа а дӀаваха хьашт дац цунна, лийча а даже, дика вай условиш ю цигахь, цундела а шен цигахьа условиш-м хӀинца дукхах долу межигашкахь йолуш ю. ТӀаккха والمريض فيه، للحاجة والمريض فيه, и тӀаккха цомгуш валахь, цомгуш хиллехьа аравала бакъо ю оцу иӀтикафехь волуш волу саге. فما أسأل عنه إلا وأنا مارة, и тӀаккха Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, межиг чу а йоьду, цуьнца ца Ӏара ша, тӀехъяьлла йоьдуш бен цунна могуш-паргӀат ца хӀоттара ша, боху цо. Цуьнца цу чохь ца егӀара ша, боху цо, межиг чохь вахьа хуьй Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иӀтикафехь волуша, ша цуьнца цу чохь къамел деш ца егӀара боху, иштта хьукманаш ду цо деана, иӀтикаф ахькамаш ду ерш. ИӀтикаф ахькамаш ду ерш, хаа дезаш ду ерш. И тӀаккха вай ислам дин муха деана, ислам дин а цӀена хаза, я чӀагӀдеш доцуш, я дукха аттадеш доцуш деана. Масалан, жуьгтиша а и ламаз доьхна йолу зуда нажас лоруш ю. Жуьгтиши. Ламаз доьхна йолу зуда нажас лоруш ю, цунна тӀе Ӏоттал мегаш дац, цунна йоа мегаш дац, цунна йисте ваха мегаш дац, иза шен чу дӀа чу а йоьдий, шен денош дӀадовла цу чохь Ӏаш ю, шен цхьа а цуьнга, цуьнан йисте воьдуш воцуш. Иза нажас лоруш ю жуьгтиши. Амма керстанийн муха ду, церан наоборот ду. Церан цхьа а хӀума дац иза. Ламаз доьхна елахь, яцахь, шен цӀийнан деза марзо эца йиш ю, шен ловг дан йиш ю, шен дӀа Ӏаш бу уьш. И тӀаккха ислам дин хаза деана, ислам дино хӀун боху, иза ша зуда цкъа нажас хуьлуш яц. Бусулба саг нажас хуьлуш вац Делан Элчано, المؤمن لا ينجس аьлла. Амма цуьнца марзо эца хьарам дина ислам дино, марзо эца. Цуьнца йоа а мегаш ду, цунах хьакхавала мегаш ду, цуьнца дӀавижа а мегаш ду. Цуьнан царний марзо ца эцчхьана, оцу зудчун царний, иза оцу деношкахь йолуш. И цундела хьадисо билгалдоккху вайн Делан Элчанна, ерг хьокхуш хилла Ӏайшату, радияллаху Ӏанха, цо билгалдоккху ша и ламаз доьхнера ша аьлла, ша хьайзехь йолуша, ша цунна ерг хьокхар коьрта аьлла. Иштта, и тӀаккха, юха окху хьадискахь билгалдолу вайна, цу чуьра аравала мегаш ца хилар шен хьашт хилча бен, йоӀ-м оьцуш, я малар оьцуш, я малар аьлча хи оьцуш, я шен хьашт кхочушдан воцуш, лийча воцуш ма аравала мегаш дац иӀтикафера, я цомгуш хилча, масалан. Иштта меттехьа аравала мегаш ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.